sa bolela ke re ke tlisitse bana sheba ke nyaka ba ka mo ga thulare le ka mo ga Makhubela ba balaye ge ba ka se bereke le tleletše tšhelete lena kwa gae ge ba ka se bereke le tleletše sa lena ka kwa ga Makhubela ke nyaka go buša ngwana a ba boye a bereke mmereko wa gage bongaka ga bone bogwera ga re gwerane mara ga ke re le tšhabe go tla go bona ke ba tlišitše fa gore ba tle ba kgone go le fodiša ba tle ba tlhomole mmotla ka mo femeleng ya ga Thulare le ka mo ga Makhubela ke tlo kgopela batho ba babedi ba ka mo ga Makhubela le ba ka mo ga Thulare e be gona le ntšhutelela ke tle ke kgone go bereka re sa tlo bina le malopo le bona ke tlo ba fa sebaka ba tlo phekola le bona ba tlo phekola tše ba di bona alright Absheni Dumela Me Queen Aye Lo mungu wana kola Isesi wa Thomas wa Mapisani wa Malanga wa Mzamani wa Milaji Namutlha hitisivana va mina hi lava hina hi tlho hi tekisa tinyongwa mi ni khomela hi tekisa tinyongwa hi thwasisa vana mara hayi voni family eka vo mma kumbe eka vo papa ku va mina ni ri wexe a vana va ka Makhubela mara namutlha hi ku hi tisi n'wana family yi tele a mi ri kwini khale lexi loko vona va teka tinyongwa namutlha loko va vuya mi va kona na hi hlamuleni ku hlupheka mina hi ku vana va boti wa mina ene va thwasisa hi boti wa vona Nduma i loko a vula Thomas u ri papa ntsongo papa ku ngaka le papa ku wo ke bana ba motho ba go nyanya letswele le nna ke nyantse letswele mo bona a nkwishishi a se ka nyanya fa se ke rena go nkoma e riega re thusa le mo rola morwana se ka ra fa motho mongwe mo rola le teng e khono ba ka Thulare ka le lebo le nna ka diteboga e khone ke go disitse bana ba ka ke ba fepa ke nna kgadi ya bona e tee one ka monwana ke tswetseng le tata go bona ka diteboga ebile ke be ke apere bogati ke ihlokile ka ba fa le panta ka itaetsa ke mosadi gare ga basadi o mongwe o gona o sa shota o tloga mo horosha wala se bona gesho o kwene ouma Makhubela o gona o tswa kae ga Mashabela o reletse ka mmaka mogadi bo don't thuša koma mogatšaka go ye fetego o thege bana ba gago re kgapela go bana baka mo letlhileng tsa tsabela bana baka Tombi Magezana Nyamazana ni kombela ku n'wana nga vi nga nghena vuna vuchomi lena ke re rakgadi ya go se ka ba ka tswaka bachomi ya gago ga ke tlile a ke no tla ke felele mo ra setupu se ka tsena ka Ntombeng ene ke le kgopela go bana ba kgaetsedi ka le ka dula 2 years le sa bereke modimo o tlo lefa le tlo kry-a bana ba leng ba lena se ka la tsamana tša ditlhare tša Mazambike le tlhake tša Makhubele di tlo bolaya lena tša ka Makhubele di a bolaya a ke nyako le botsamaka se tšeo se mikisetsa motho o mongwe o hwa so next
bana ba ke tšotšele tata go bona kgadi a ile bosetla kere kgadi a se gona go nyalwa kere ka tše kgadi a next door ya go maretša ke a leboga se ka re ke te kokomoša ke te gantši tse ke tša ešo a se tša motho o mongwe o mongwe le mongwe na le go le kgoši o na le bogoši ba gago se ka tša bogoši ba batho ba bangwe mofa mo wena ke šetse ke le ena ngwana o la wa ngaka ke šala tata go šala nna ka morago a ke te gantši le nka tlhobola penti a ke ne stress ke loya le ena tshela le ena amen mamogolo a tsona šo mamogolo la ya bana ba Kesa Shikwembu, Shikata Kitile Laka Makube, Shikata Kitana Mina, ni Mamu Uluwala, Mutini, no, Wasonwa. Himina Wajiaka Makube, Kulu, Yan Satilo, Wabumbi. Say, Uladela Mamu. Mina, Sweswan Logan Telela. Netele ani bebule vana lava manje sweswani ni chichekile se ni vatise akaya ka vona ka mukhalabyi wa mina papa vona a kota ku va sapota se Xikwembu nyamutlha na khesa ni khesa na vanhu va ka Makhubele ni khesa na Xikwembu vanhu va ka Thulani se mina ani vulavula hi mbilu mina na ku vulavula sweswi ani rila vana va mina va dati nyoko ni nga va voni vanhu va ka Thulani se nyamutlha ntsakile mara ntsena swilanga swi kotekile hi mhaka ya Xikwembu se na vona na va khesa ni khesa na n'wina vanhu va ka Thulani va ka Makhubele kusungula nyamutlha a hi khomanani hi mavoko u nga voni munhu un'wanyani nje yi mtsana u nga khomi mali u vona munhu nje yi macimba mina na sweswiwani ni vana na vanhu kolomofu na sweswiwani mi nga ni voni ni tele xitulu a ni cinca ku ri mina Auma wa David Makhubele kamu khalo mishola baba nokuna ba mova uta kunika ngaka motaka mova uya kuni kwi na bona ba swiva bana lava ba mina lava ava nga kumbeli la ka mina ni va nghena kamureni wa mina ni ku fungululani mi teka xin'wana na xin'wana se ni khesha Xikwembu mbilu ya mina i nga cinci ku fika na sweswi ku fika Xikwembu xi ni teka ani ni tsake ngopfu ene ni tsake ngopfu Eric mina u lava ntukulu wa mina Eric ntukulu wa mina na ku lava a ntivi ku ri loyi mbilu ya mina ya teka n'wananga maja malume yi lava nkata buti ri smart nkata malume ri smart humelela n'wananga ni ta ku vona xo tala a yi na mhaka na swona i tiva Xikwembu n'wananga u nga ni chavi n'wananga tana ka mina a ni lava na vona hinkwawo masiku hinkwawo ni kombela ku vekela vana va mina nawu ke di n'wanaka bongaka o go tšere ga mmamogolo wago ba seke ba tsamaya ba re o tso o tšea boloi ke a tseba ba tshwere ditsaba ke a tseba ba tlo tšala ba le bolela ba le botša ngwanaka bongaka ba ga mmamogolo wago o seke wa go tlogela ngwanaka a ke sa nyaka taba ka rata o mmone a butago ba sene taba le eng a lebeletše bongaka ngwanaka o seke wa ya le ditšhomi o tsebelele thaka ya gago ke ntombo ya gago le mmago le papago Tomi o gopela re ngwanaka la tseba papa lena le seke la mo felela pelo ka nako e le tlile le mo rekeleng se a se nyakang ngwanaka ke ya go leboga ke di bone o seke wa tlogela lethabo le bone le lona and then ga re nyaka o tla go sheka tšaledi
ke a go leboga ngwanaka o tshware bongaka ba gago go tlabegile ya go a butago ngwanaka ke a go leboga kele ntombi ya matlhebo ngwanaka wa mayelelo yowe ntombi ngwanaka wena na ku vona ku ri a ke ri a wu ri ntshetseri wa switiri khala le ntshetseri go ntša boketla jwale le ntshetseri le be ke re ke tla le mo ga gabe ke kgwetša le ntshetseri mare go fa le tla ke le botseng a itla le ntshetseri dilo tša ka moka di tsamaya gabotse se ka natlogala mohlomongwe o tlo tshwana le nako ela ke a tseba gore ba black samsa batho mo tsantsabelaskise jale gone fale ke ngaka wa e be thata go la a sa diteng ntombi ke gopela gore ngwanaka o be ngaka ka mokgwa o tswang ga mmamogolo o seke wa apara wa seapara setlei wa thabene wa go tlhabana le batho ka mabetlelo a ke nyako kwa ba ro thabene ngaka ba gago ba ka gare ga ntomba ya gago ngwanaka ke nyake tšhomi ga o se le wena o thuše batho o tshware pelo ya gago ka mokgwa o e tshwara mo o tswang o thuše batho go e ba nyaka thušo ngwanaka ke a go leboga tshware jalo ngwanaka na khese ngwanaka aye nyanyena la bokone bona ba re ntsena sona maka wa tšhaba mara nka bona nyanyana loko ku ri sile ngwanaka leswi swi tiva ku swi tiva ku loko ku ri sile nka ku vona ngwanaka na mukhegula wena swi tlola u kahle na khesa aye ke toto wa tseba go ra ke tsebe go re ke mmona ke tlhakana ntlo ba le ke ro teacher di kele di toto ngwanaka o tshwaro tshoro se se ga botse ngwanaka o ile go ngwanaka o ile se sa o se kwa shala o ba tlogela ngwanaka ke ke le tsama e mithi ya fela go e ke a leboga a mantšha ke na rakgadi ya mosadi ya ga Makhobela bonwa dutšeng mo ke ya botuko ke molatelang ke thulare ke a leboga Makhobela mantshwara go ga wele fase gobane mogologolo gore tauta tlhoka seboka dišita ke nare itloa bana ba bagadi ba ka ke kwele ge ba ya go boa gore bana ba thosonga ke tsebe a na le ge ke eme jwale ke kwa ke tinyata gore ke a tinyata gore go šate nna kgadi e one bana ba mogadi wa ka mailibe mogataka mosadi yaka bona ke kogotse le yena bana ba gage be ke tshwanetse go sokola le bona kewe ke tsoga ge badimo ba le gona modimo a le gona e be nka sewe ka dimpa ka wena mo fase e kgone ke kwa botlhokong ka se phudulile selo kare bana ba ngwanaka ke le kgadi ke no ba ke apere mothufane a ka badimong ke thušang monna wa batho o boletse a re ntwa e tlhathitseng ke bophukhu wa khuku ka mo gwana e feta thaba ka mo lolokong la ga Thulare e feta thaba ka gore badimo ba le ba kua morago nna ga re ba tsebe batswadi ba sepetse e se ba re bontšhe bona go tswelela ba ditsotse go tswelela ba ba botse a o tsebo gore o khuna mo wa bitša wa re o bitša mang ba go boya gape le yena kgaitsedi yaka o sa gata mo go gatileng batswadi o sa gata mo go
kile motswadi ka gobane le la ikgolo letšatši bana ba nka be ba gorogetše ka motseng wa gage mara ga njale bana ba gorogetše ka ga makhubela ena makhubela ka ga thulere re mo tseba ga re file bana jale na nka mbadimo re tlo dula go iketla jwang re ka se ketla botea ka nkoša botlhoko bana ge ba founa rakgadi papa o wa re roga rakgadi papa o reng ga di jale kwa bothata bo bo leng mo ngwaneng o ya kae o ya tshokgweng o re o ya pateng o re o ya kae o ya tsholong o ka re ga wa nyala mosadi a rwala motlhobolo o monyetše ke ira bona ka mo go bere ka motlhobolo monna o tswe ba go bana kwa bana ba o tswele motlhobolo e be o sena bothata mare ke no bolediša ke botlhoko gorate ga ke tswe mo go yena ke re monna ga makhubela o a rereša ga di bjalo ngwana fu wa nyakega o ne dilo tša bošaedi di apara badimo ka mo gare ene re šetse re ba bannyane ka moka a kere jale ga le gobane mo gone ke a senya mara ke bolediša ke pele botlhoko ga e le gore ke a senya ke be ke boe ke kgopele tshwarelo ee ke boe ke kgopele tshwarelo mara re sa tlo a enega okay jale ga ke itlogele ke bolele le bana go baka go sejwane o tswang gona ngwanaka o tswena bongaka bo boferi a se ba go raloka ane ebile tšhobi e se ka ba ya tsoga e go tsere ya raoa ga re ye go ya pakae wena o tsebe mo ke go tloga aga ngwanaka e bane lempudankere ke feta ke le jwa bana ba